Metsotsong e supileng ka mora hora ya botshelela re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo. Ntate re boela re amohela hape hoseng. Ke la bone bekeng ka jeno mohlophisi e moholo. Ebe o di bona jwang? Ditaba tsa Lesotho ho makana di tswe di tsana jwalo ka dinoka tsa lona ha di theoha dilomong tsa Maluti le tsa Drakensberg di thuduana ho ya kena lewatleng. Makgotla a naha ena le parlamente ya yona a phathahane hona ho haesale a phathahantswe ke maparlamente a matona le ao e seng matona. Balebelli ba ditaba tsa dipolotiki tsa naha ena ba re ka puo ya Maamerika ho bonahala makgotla a ka nna a qetella a fihletse boemo ba ho sebediswa e le sebetsa sa maparlamente a ka pusong kgahlanong le maparlamente a bonanang a hanana le ona a sebediswa ho kwala molomo wa bohanyetsi. Ba re sena ba se bua ba ipapisitse le hore mookamedi wa komiti ya parlamente e hlahlobang tshebediso ya tjhelete le thepa ya mmuso ipapisitse le tlaleho ya mohlahlobi e moholo wa dibuka tsa mmuso wa Lesotho eo hangata e supang tshebediso e mpe ya thepa le tjhelete ya mmuso o lebelletswe ho hlaha lekgotleng la Maseterata la Maseru kajeno. Balebelli ba ditaba tsena ba re pelaelo ya bona e tswalwa ke hore modulasetulo wa komiti eno o tla hlaha kgotla ka mora hore komiti e tshware ka thata hodima lekala la mesebetsi ya setjhaba ditabeng tsa kgaho le ntlafatso ya boemafofane ba moshweshwe wa pele Thotamozi. Ba re taba ena ile ya fihla moo komiti ileng ya kgothaletsa hore bahlanka ba lekala leo ba lelekwe mosebetsing mmoho le letona le ikarabelang. Diofisiri di tlalewa di ile tsa mathela makgotleng a ileng a tshwara komiti letsoho ha tonakgolo yona ile ya itheba le modulasetulo wa komiti hore a hule tlaleho eo komiti e neng e lokela ho etekela parlamente. Modulasetulo wa yona a mpa a hana. Ho qoswa ha modulasetulo wa komiti ho sutjwa ke balebelli bao ho tswalwa ke ho tenela pele ka tlaneho ha modulasetulo le komiti ya hae ho bonahalang ho siya mmuso o neng o ipeta ka bosebeletsi bo hlwekileng bo tswileng matsoho ha o tla kgethwa ke dikete tsa Basotho o le fela jwalo ka tamale ya fatshimong ya Etsene ka mora ho ja tholwana ya sefate sa sebo le bobe ka thetso ya nowa. Re sa tla ke re utlwe ka kgotla hore na lengolo la qoso le tla di beha jwang le hore na mokosuwa o tla amohela molato kapa o tla ema ka lebota a sunyetse mose a teteanye dinyawo a re koko e moje e sa mojeng e kgotse. Se hlahang ka kwana ka Swarteng di kuma hore motlotlei Moswati wa boraro o thehile komiti e tlang ho thulana le Afrika Borwa e tse ka meedi ya naha eo ya pele ho puso ya dikoloni e seng e wela ka Afrika Borwa. Presidente ya Afrika Borwa yona e Amerika moo e ntseng e buella kgwebo le kgwebisano dipakeng tsa Afrika Borwa le USA. Monna ya neng a phomotse sepoleseng sa Lesotho a ntse a le diphaka di manyabolo Motlatsi Berenate Lekwabadi Mapola o kgutletse tokong ya bopolesa ka boemo bo fetang ba ha a ne a phomotswa.
Motlotlegi Tsiye la boraro ka boeletsi ba Tonakgolo Ntsokwane Matekane o mo file boemohadi e leng ba bohlahlobi ba sepolesa sa naha ena a se a tlaleha ho Tonakgolo ka kotloloho. Tshepo ya ka e kgolo ke hore moshana enwa wa Thialala o tla ipaka hore o ne a phomoditswe ka phoso. Lena ke lona lentswe la ya huang selleng le re lokisang tsela ya morena. Long life, long live. Wa dihlaba tsa tsela. Long live mohlophisi e moholo, long live. Shalom alaikum. Alaikum shalom. Qetile Mosotho e motle. Ao monate o mokalo. Hey, monate o mokalo he Mosotho e motle. Hona le motho ya reng setsiketsi sena monna ha ile hantle se a re hlahlella. Setsiketsi sena se a re hlahlella.